الكتاب أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم بالدين والدنيا والآخرة بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah wa la haula wa la quwwata illa billah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Puji syukur alhamdulillah. Marilah sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala di kesempatan yang mulia di malam hari yang penuh mubarakah ini pula. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita taufik dan hidayah, pertolongan inayah, sehingga kita sama-sama kembali dapat berkumpul, bertemu muka dan sekaligus bersilaturahmi, yang mana tadinya kita sudah sama-sama melaksanakan suatu kewajiban kita sebagai umat Islam, yaitu sholat maghrib berjamaah. Dan sekarang kita teruskan dengan pengajian rutin kita sambil menunggu-nunggu tibanya waktu Isya. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di tempat dan di majlis yang mulia pada malam hari ini menyebabkan segala dosa dan kesalahan-kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kelak di akhirat kita kembali dikumpulkan dan sama-sama dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita haturkan keharibaan junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut-pengikut beliau dulu, sekarang, sampai hari yang akan datang. Bapak-bapak dan ibu-ibu, hadirin wa hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam hari ini kita berada di malam yang ke-6 daripada bulan Dzulhijjah. Artinya sebentar lagi kita akan memasuki hari raya Idul Adha. Maka sedikit di sini kami sampaikan tentang hal-hal yang berkaitan dengan hari raya Idul Adha, agar di hari itu kita akan mendapatkan ganjaran dan pahala yang berlipat ganda di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah. Dan hari itu pentingnya ilmu yang kita ketahui, agar seluruh aktivitas dan amalan kita
nang baik diterima oleh Allah karena ada dasar ilmu tentang ibadah itu. Yang pertama, sangat dianjurkan dikala kita berada di hari raya itu memperbanyak membaca takbir. Jadi kalau bisa hari raya itu nang terbagus amalan dan disuruh memperbanyak adalah takbir. Apabila pian kada hafal takbir yang panjang itu, barang nang handap tuja nang pian banyaki. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Nah, itu jenang pian ulangi. Itu sunnat hukumnya. Asa hari raya tadilah. Nah itu, dan kada usah pian hendak belagu benar, pian betas bijang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pokoknya banyaki membaca takbir. Nah, takbir di dalam kitab fikih ada dua. Ada mengenai takbir yang disebut takbir mursal. Takbir mursal huwal mutlaqu anit taqyidi bis salawat. Itu takbir nang kadada berkaitan dengan sembahyang. Jadi takbir nang kada berkaitan dengan sembahyang, umpamanya pian membaca lihatan nonton TV kah pian baca, pian membaca lihatan berjalan kah, pian membaca lihatan bertukangan kah, pian membaca lihatan berkumpulan kah, pian membaca, artinya kada takbir itu berkaitan dengan imbas sembahyang bertakbir kada. Ini takbir mursal, bebas, ya kah? Membacanya tuh kada menunggui imbas sembahyang. Nah, takbir mursal ini untuk hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha, waktunya itu min ghurubi syamsi lailatul Id, itu malam atau waktu tenggelamnya matahari malam hari raya. Ya. Ini minggu misalnya, berarti Senin kita hari raya, malam Senin tuh nah, mulai maghrib masuk, mulai itu pian disunatakan bertakbir nang mursal. Jadi imbah maghrib pian sembahyang maghrib bertakbir, imbah bertakbir itu bertakbir ya sampai waktu isya. Karena imbah isya pian sambil berjalan takbir ya tuh bebas, tuh ngarannya mursal. Sambil menunggu sapi gapian bertakbir. Bahkan dalam Sabilal Muhtadin, kalau Idul Adha melihat binatang kurban tuh sunat bertakbir. Pian malam-malam melihat berjalan ada binatang nang hendak dikurbankan, baik di masjid atau di mana aja. Pian lewat melihat sapi, maka disunatkan bertakbir. Ya ke hari raya Idul Adha tuh. Nah, jadi nang menunggui sapi mun kawa bertakbir sambil menapuk nyamuk, ngambil baca takbir, itu sunnah di hari raya Idul Adha. Jadi pian bertakbir karena sampai waktu seimbasa bertakbir pulang pian sampai jam 12 kah, sampai jam 1, sampai jam 2 misalnya. Nah, ini nang takbir mursal. Baik Idul Fitri atau Idul Adha disunatakannya mulai tenggelam matahari atau waktu tibanya adzan maghrib, karena tahun ini berarti malam Senin. Pahamlah? Nah, ini mursal. Ada takbir yang muqayyad. Takbir yang muqayyad ini takbir nang ba'da sholawat, itu sesudah sembahyang. Sawaun akanat fardan atnaflan, baik sembahyang wajib maupun sembahyang sunat. Pian sembahyang ba'diyah, imbas sembahyang ba'diyah pian bertakbir. Pian sembahyang duha, imbas sembahyang duha pian bertakbir. Pian sembahyang tahajud, imbas sembahyang tahajud pian bertakbir, itu sunat. Ya kah? Bahkan ini ada an'am qadaan, sembahyang wajibnya itu tunai atau qadaan, tetap dianjurkan imbas sembahyang itu bertakbir.
Bahkan di sini disebutkan walau janazatan, walau pian imbah sembahyang jenazah. Imbah orang ada meninggal malam hari raya, esok hari raya dikuburkan, esok hari raya disembahyangkan. Jam berapa? Jam 9. Imbah sembahyang jenazah tuh disunat akan betakbir pulang. Iya kan? Nah ini takbir imbah sembahyang. Jadi imbah maghrib ulun betakbir, tuntung betakbir nang panjang sudah. Karena menunggu isya pulang betakbirnya. Tuntung isya betakbir pulang ulun, tuntung takbir nang panjang sudah. Menunggu isuk pulang subuhnya. Nah ini nang wajib lah, sembahyang wajib, sembahyang sunat gin disunatakan juga betakbir. Nah ini berbeda. Kapan memulai takbir nang imbah sembahyang? Iya kah? Imbah sembahyang ini khususlah untuk hari raya Idul Adha. Kapan memulainya? Babuhan pian sini kapan memulai rejim? Tetap imbah maghrib lah, malam hari raya. Ya, katalah. Nah, sebenarnya di dalam kitab-kitab fikih di antara Takriratus Sadidah disebutkan takbir nang imbah sembahyang itu mengenai waktunya min subhi yaumi arafata, mulai subuh hari Arafah. Subuh minggu berarti. Jadi misalnya siapa imam di sini subuh minggu misalnya. Habis subuh minggu pian salam assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, pian baca Allahu akbar, itu sudah sunat waktunya. Imbah tuntung takbir nang panjang sudah. Karena pulang pian jam 9 sembahyang duha. Imbah tuntung sembahyang duha betakbir pian sorangan, sunat hukumnya. Mulai subuh hari Arafah, ya hari Minggu nih. Sampai kapan? Ila asri akhir ayyami tasrik, sampai asar terakhir hari tasrik. Selasa, Rebu, Kemis. Hari Kamis asar itu terakhir takbir imbah sembahyangnya. Lah asar Kamis kena nih. Hari ke-13 bulan Jul Hijjahnya tasrik itu 11, 12, 13. Nah hari Kamis imbah asar itu terakhir takbir nang imbah sembahyang. Imbah sembahyang. Biasalah pian memulai nang subuh Arafah itu bisalah. Ulun gini gak ada biasa juga. Cuman andai kata hendak mulai tidak apa-apa itu sunat. Jadi apabila pian mulai langgar sini imbah subuh hari Arafah, mulai misalnya pian sudah sunat hukumnya. Kenapa di hari Arafah mulainya subuh imbah sembahyangnya? Karena memang 10 Zulhijjah itu sudah ditentukan, sudah tahu kita. Mulai 1 Zulhijjah sudah tahu hari raya itu tanggal 10 hari ini. Kalau Idul Fitri kenapa memulainya habis maghrib? Karena kita kada tahu kapan hari rayanya. Itulah jadi memulainya kebiasaan malam hari raya. Ya, kalau Idul Adha hendak bertakbir nang setiap imbah sembahyang itu mulai sunatnya subuh hari Arafah. Habis terakhir sampai asar hari Kamis atau tanggal 13 Zulhijjah. Kalau takbir mursal tadi, ya kah? Mulai tenggelam matahari adzan maghrib, kapan habisnya? Sampai imam atau sampai makmum takbiratul ihram sembahyang id. Nah itulah. Makanya mun Idul Fitri, imbah tuntung sembahyang id, bawirid, kada bau takbir. Tapi untuk Idul Adha, imbah salam, maka betakbir. Nah ini masalah takbir lah. Jadi andai kata orang ada hari Arafah tuh bertakbir subuh, ku aliran mana pulang jar pada dulu hari raya kada, itunya mengamalkan sunnah, ya kan? Jadi karena kita kada tahu aja mengajin protes lawan orang tuh, ya kan? Mun sudah tahu tuh oh ini ya sudah ilmunya. Pian baca aja kitab fikih. Takbir nang imbah sembahyang hari raya Idul Adha itu mulai subuh hari Arafah. Satu, ini masalah takbir.
Nang kedua, sunat-sunat di hari raya. Nang pertama adalah al-ghuslu, yaitu mandi. Mandi ini sunat di hari raya itu, ya kah? Sunat di hari raya mandi itu untuk laki-laki dan perempuan. Binian lakian, kekanakan orang tua, nang ke masjid kada ke masjid, senam tetap sunat hukumnya mandi hari raya. Iben bebinian jangan kada berniat mandi hari itu, kada dapat pahala sunat kenapa? Sahja kuman di hari raya sunat karena Allah Ta'ala. Ya, anak ulun gurai kada bisa nya berniat, misalnya lajari aja dulu apabila memang kada bisa, ya kah pian kah memasangkan niatnya. Nah itu dapat juga pahala sunnah. Jadi mandi hari raya siapapun pian ke masjid kada ke masjid, lakian binian sunat mandi. Kapan waktu mandinya? Min muntasifil lail, dari tengah malam. Jam 1 pian mandi sunat hari raya. Kesungsungan bang juga ya kah? Cuman andai kata hendak tuh sunat sudah. Waktunya tuh sunat. Kapan habisnya? Habisnya sunat mandi hari raya apabila sampai waktu adzan maghrib. Jadi pian mandi habis zuhur misalnya, mandi sunat hari raya, ya dapat juga pahala sunat. Tetapi waktu nang paling afdal adalah waktu masuknya fajar atau adzan subuh atau sedikit sebelum subuh. Nah, pian hendak bersubuh mandi langsung. Itu nang waktu paling afdal. Jika nang waktu lain tuh dapat 100 pahalanya, mungkin itu dapat 200, 2 kali lipat. Mandi ini sunat. Yang kedua, sunat di hari raya. Sunat di hari raya itu di hari raya Idul Adha terutama al-imsak min tulu'il fajri fi Idul Adha hatta yabruga min salatil Id, ya kan? Sunat menahan makan dan minum dari pian adzan subuh sampai tuntung sembahyang Id. Mun kawa jangan makan, jangan minum. Lah sunat pang, ya kah? Tapi apabila pian berisi penyakit lain sebagainya jangan dikarasi. Tapi apabila pian kawa ganal pahalanya. Jadi minum jangan, makan jangan. Beda Idul Fitri disuruh makan minum sebelum berangkat sembahyang Id. Ada sembahyang Idul Adha mun kawa ditahan, mun hendak makan minum sebelum subuh. Nah ini sunat hukumnya. Kapan? Sampai tuntung sembahyang Id. Jadi mun hendak tuh bangun jam 3 misalnya, makan dulu pian, nangkai bersahur juga tah. Iya kah? Kalau makan kada, misalnya tengah malam jam 3 kada makan juga, ya kah? Selajur kada makan imbas subuh. Timbul khutbahnya nang panjang ya bebian. Ya nang bemama itu, ya kah? Mau ungkai ke parang makmum. Pak memang penyiangan daging itu di bawah sidinnya masjid. Apa dah gatar-gatar si khutbah. Nah ini kalau jadi pemilihan makan dulu sebelum subuh. Jadi mun kawa menahan sunat hukumnya, ya kah? Yang ketiga, al-masyu ilaiha dhahaban warruju' bi tariqi akhar aqsar. Amun kawa ujar sidin sunat hendak sembahyang hari raya itu berjalan batis. Sebenarnya bukan pian ini kada Jepang terlalu jauh ke masjid situ tuh. Cobaan lah berjalan. Ya kah? Mun hendak nih berjalan. Ya kah? Bulik cari jalan nang taparak. Ya kah? Karena li anna ajra zahab a'zam. Pahala berangkat tuh teganal daripada pahala bulik. Nah, jadi menang parak-parak lah, misalnya kayak di sini ke masjid tuh kan misalnya parak nih, misalnya ya berjalanlah di situ. Karena buliknya carilah jalan yang mahantas. Amun hendak jauh lagi nah putar situ dulu tuh. Nah ya kan karena buliknya jalan aspal situ tuh nah.
Nah, masuk nggak udah Pak Haji ini taparak sedikit. Ini mau usul aja pang jauh lah. Ulun ini bisa motor juga pang tak jauh bang. Ya tak jauh bang sedikit. Nah, ini mun kawa bagus berjalan. Karena Pak hari raya ini memang pahalanya ganal benar. Hari raya tuh pahalanya ganal. Sembahyang hari raya tuh sembahyang 100 macam sembahyang sunat, masuk di situ tarawih, masuk di situ witir, masuk tasbih, tahajud lain sebagainya. Nang paling abdol tuh sembahyang sunat itu nang paling abdol. Bahkan Idul Adha maginya kenapa jadi paling abdul? Karena Idul Adha bahkan lebih abdul dari Idul Fitri sembahyangnya, karena perintahnya langsung di dalam Quran, fasholli li rabbika wanhar. Nah ini nang lebih abdul. Jadi carilah kayak apa caranya supaya banyak dapat pahala di hari itu. Nah, mumpung di situ panennya, mumpung di situ pahala berlimpah ruah. Iya kan? Kita kada sugih dunia, sugih akhirat barang. Kita kada banyak berisi duit, banyak berisi pahala barang, mudahan diterima Tuhan. Salah satu usaha kita supaya diterima Tuhan ya mau belajar dulu. Karena ini jar ulama, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'mal. Setiap orang nang beramal kada ilmunya, a'maluhu mardudatun la tuqbal. Amalnya itu ditolak kada diterima. Nah ini usaha kita. Tahu kita mun kawa berjalan misalnya jam Idul Adha ini disuruh balakas sedikit jaka kawa setengah tujuh mulai napian berangkat jam 6 berjalan dari sini nah iya kah nah, jalan ya makan kada juga kan, minum sudah kada kawa juga misalnya hendak menahani ya berjalan. Nah itu sunat hukumnya, langkah pian tuh ganal 700 kali lipat pahalanya. Jar Nabi itu man masa ila sholatin nafilatin fahiya kaum rotin. Siapa sembahyang sunat berjamaah, siapa berjalan inya sembahyang sunat berjamaah, maka inya dapat pahala umroh. Ya kah? Nah, ini kesempatan kita sembahyang sunat nang disunatkan berjamaah ya sembahyang Id. Pian dapat 1 kali umroh, tapi untuk sembahyang Id atau pian beramal di hari yang 10 awal bulan Zulhijjah, amal kita tuh dilipat gandakan 700 kali lipat. Bahkan sebahagian mengatakan sampai 7.000 kali lipat. Karena puasa di hari Arafah tuh aja pian sehari puasa nang kaya puasa 1000 hari. Nah jadi apabila 700 kali lipat tadi, maka anggaplah 700 kali lipat berumroh. Hadisnya itu memang man masa pang berjalan bang, kada man rokiba atau berkendaraan kada. Amun pian kawa masih berjalan. Cuman yang ngaran sudah dinyamani ini alah dasar hendak anu. Jangan pian dihigal masjid nya bermotor, nang motor beces tuh nah. Umat aja kita memalar nang sedikit juan ya guru aja. Orang nang magin parak tuh berjalan jaka kawa, iya kan? Nah, ada kada kendaraan nang beces tuh nah, mah dihiga burit lalu masjid tuh. Sawat ya motor beces tuh nah, bareng berapa kali pula sampai ya. Nah, nunang mumpung anu nah ada langkah beja dan mengamalkan ittiba lawan Nabi. Nah ini sembahyang ya kah sunat hukumnya. Bebinian juga sunat juga sembahyang Id. Andai kata ulun gurui kada ke masjid pang tetap sunat sembahyang Id di rumah. Pian sembahyang sorangan kah, pian sembahyang berjamaah kah di rumah. Nang penting jangan kada sembahyang, karena dari ratusan sembahyang sunat sembahyang Idnya nang paling abdal. Sayang amun pian kada sembahyang. Memang sebenarnya nang disunatkan ke masjid itu sembahyang Id ya kah bebinian nang satu tuha, nang kedua nang kadada fitnahnya, itu sunat ke masjid. Tapi apabila bebinian nang anum atau nang tuha tapi menimbulkan fitnah, itu abdal di rumah menggawinya tah.
Jadi bahasa anunya sedikit, anggaplah ya maaf ya bebinian nang kada payu lagi lah itu sunat ke masjid jaka kawa. Payu lagi jar. Aduh kada nupang jelek kada maksudnya nang nyaman bahasanya tuh ya kan. Nah tetapi ada sebahagian ulama mengatakan itu memang di zaman Nabi bebinian tuh kada banyak keluar aja lah, belanja kada, ini laki urusannya betul tukar kada apalagi berusaha. Tetapi wayah ini bebinian andai kata sembahyang id disuruh di rumah cuman saban harinya ya keluar juga begawi, saban harinya ke pasar juga. Toh kenapa setahun sekali ke masjid ditangati kan aneh. Nah maka menangkai itu aja sebahagian ulama, maka andai kata bebinah nak ke masjid silahkan ya ke masjid, sama aja juga pada di luar sembahyang idnya keluar juga saban hari. Jakanya kada keluar ayo ja. Nah jadi hendak sembahyang id di masjid silahkan juga bebinian. Cuman memang dahulu itu bebinian nang anum dawan nang menimbulkan fitnah memang dimakruhkan mun kawa di rumah aja. Nah andai kata pian itu jelas sembahyang di rumah ya kan, jangan kada sembahyang. Bukan ada khotbahan lah guru jar, khotbah itu sunat, khotbah hari raya itu sunat. Jadi kada usah berkhotbahan gini di rumah, kecuali pian memaksa juga hendak berkhotbah, laki pian khotbah di rumah. Sekali-kali mendengar laki khotbah menangis nang bini. Dalam banyak kisahnya itu terserah karena kada dapat tokan harus 40 dan no kada itu sunat aja khotbahnya ya kan. Nah lalu kita sedikit bicara sembahyang idnya. Sembahyang id niatnya Idul Adha ini sahjaku sembahyang Idul Adha 2 rakaat jadi makmum karena Allah Ta'ala. Amun pian sembahyang sorangan kedosagin makmumnya. Lalu Allahu Akbar ya kan. Nah imbah itu sunat membaca doa iftitah. Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira pian baca, tuntung pian baca, hanyar bertakbir 7 kali. Allahu Akbar, baca tasbih subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar. Allahu Akbar subhanallah alhamdulillah. Nah kayak itu terus sampai itu 7 kali takbir. Tuntung itu hanya baca Fatihah. Kalau imamnya kurang pang guru takbirnya, pian jangan menambahi umpati imam. Kalau imamnya panglabihan guru takbirnya, pian jangan diumpati biar ini sidin belabih kata Bapak. Ya kah? Nah itu. Kalau imamnya pang tertinggal lalu takbirnya, ya sudah kata Bapak. Nya kada membatalkan sembahyang id juga tertinggal takbir itu. Nah itu. Karena apabila bangkit rakaat kedua Allahu Akbar, nah baca pulang takbir 5 kali Allahu Akbar subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah akbar Allah sampai 5 ya tuntung sembahyang itu. Nah kadang ngalih apalagi berjamaah. Jadi jangan ditagur-tagur imam mun tertinggal tasbih atau labihan tasbih atau kada lalu bertasbihnya ya kada apa-apa tah. Nah ini untuk sembahyang itu. Ada 2 amalan di hari raya ini sayang munpian dan kita lewatakan. Pertama, ujar dikatakan di dalam kitab itu man istaghfara fi yaumi 'idin ba'da sholati subuh. Siapa membaca istighfar di hari raya sehabis sembahyang subuh. Hari Senin kan nih. Imbah bersubuh, siapa ujar membaca istighfar di hari raya habis sembahyang subuh mi'ata marrah 100 kali. Ya kan 100 kali. Umum istighfarnya. Pian hendak astagfirullah silahkan. Atau astagfirullahalazim silahkan juga. Atau hendak terpanjang astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat terserah. Yang penting jangan astaga. Ini ada astaga aja istighfarnya astaga aja. Istighfar apa ngarannya? Dihilangkan sidin. Nah jadi yang paling handap astagfirullah. Berapa kali? 100. Ya kan? Kapan habis subuh hari raya?
La yabqa fi diwanihi syai'un minad dunub, maka ujar kededa di tabungan dosa pian itu sedikit pun kecuali dihapus oleh Allah. Ya kan ada ada kotak, ini amal jahat kita, ini amal baik kita. Maka dikala orang membaca itu sehabis subuh 100 kali istighfar tadi, maka tabungan nang dosa-dosa nang kada baik kita sedikit pun kada tertinggal kecuali lingis dihapus oleh Allah berkat hari raya dan istighfar. Nah ini jangan kada dibaca. Satu. Yang kedua, man qala subhanallah, man qala subhanallah wa bihamdihi, siapa membaca subhanallah wa bihamdihi salasami'ati marrah, 300 kali, ya kah, wa ahdaha li amwatil muslimin, ia hadiahkan bacaan tadi gasan umakku nang meninggal, gasan abahku nang meninggal, gasan kaiku nang meninggal. Pian membaca 300 tapi pian niatkan gasan orang siapa-siapa nang pian handaki nang sudah meninggal dunia. Dakhala fi kulli qabrin alfan nurin, niscaya Allah masukkan setiap kubur itu 1000 cahaya. Han coba lihat pian, nang kaya pak kadapnya kubur tuh nah. Sampai Allah masukkan 1000 cahaya di dalam kubur tuh. Ya kah? Saking pentingnya cahaya di dalam kubur. Nah ini cahaya tuh. Kada silau lah guru abah ulun itu kada ada silaunya di situ makan. Kayak apa ya pertanyaan nang kakak itu tuh. Kada kawa disamakan bang lawan nang lampu kita di sini. Ini 1000 cahaya cahayanya pun cahaya nang kakaya ini mungkin cahaya nang jauh lebih terang lagi dari ini. Itu satu cahaya. Ini 1000 cahaya. Ya kan? Lalu ujar sidin wa yaj'alullah fi qabrihi idama ta'al panur. Apabila nang membaca tadi kena meninggal dunia, kelak Allah masukkan 1000 cahaya. Mun saban tahun pian membaca ini 10 tahun aja, ya kah? Maka 10.000 cahaya akan masuk ke dalam kubur pian dikala kena wayahnya kita sudah meninggal dunia. Mun sayang lawan kuitan lawan umak nang sudah matian nih. Jangan kita aja nang gembira mun kawa umak abah nang wafat, kai nini nang meninggal. Nah, gembira juga dengan anak nang membaca itu. Kapan membacanya? Memang kada ada waktunya. Hendak malam habis maghrib, malam hari raya, hendak habis isya, hendak habis subuh, hendak habis zuhur. Nang penting jangan maghrib malam Selasa. Nah, jadi hari raya juga. Nah dua nih nah nang penting juga, ya kah? Itu penting ya anunya, jangan sampai kada. Nah lalu ini sedikit lagi kita ini akan menghadapi pulang 3 malam nang mulia. Nang jar Nabi man ahya layaliyal khamsa wajabat lahu jannah aja. Siapa beribadah di 5 malam mangai, orang tersebut berhak Allah masukkan ke dalam surga. Kalimatnya itu wajib bahasa kita. Memang surga neraka itu kehendak Tuhan, mak masukkan hambanya ke dalam surga ke neraka itu terserah Allah. Tapi orang yang menghidupkan 5 malam ini, ya kan, memakai kalimat wajibat, artinya Allah berhak memasukkan orang itu dengan ke dalam surganya. Apa nang 5 itu jar Nabi? Nah nang 5 itu nah 3 nang sudah parak di hadapan kita. Nang pertama Lailatul Tarawiyah, malam ke-8 bulan Zulhijjah, malam Sabtu nih nah. Yang kedua Walailatul Arafah, malam Arafah, malam minggunya. Walailatul Idul Adha, malam hari raya Idul Adha, malam Seninnya. Yang keempat hari raya Idul Fitri, yang kelima malam nisfu Sa'ban. Ulun malam nisfu Sa'ban jegin guruai kana aja. Maapa menunggu nang lawas nang handak di paparak nih nang dihadapi. Mudahan panjang umur juga. Nah 3 macam ini nama, ya kah? Kalau bisa minimal tuh maghrib berjamaah, isya berjamaah, subuh berjamaah. Kawal lebih dari itu bagus lagi, ya kah? Maka
pian pang mun kada baamal pang maghrib pian sembahyang, isya sembahyang, subuh sembahyang, cuman kada menambahi amalan yang lain ya kada berdosa juga, nya kan sunat anjuran aja. Ya kah? Tetapi ujar ulama, kalau di 5 malam itu nah ternyata bukan ibadah nang kita isi, tapi sesuatu nang sia-sia, bahkan maksiat nang kita isi di situ. Iya kah? Apabila berada di 5 malam ini ternyata kita kada kawa menghidupkan malam itu, bahkan kita isi dengan dosa dan maksiat, maka ketahuilah ujar ulama, bukan kesibukan dan bukan maksiat yang menghalangi engkau, tetapi kemungkinan besar memang nama orang tersebut tercantum di Lauhil Mahfuz sebagai ahli neraka. Karena nang kawa menggawi itu, orang tersebut akan berhak Allah masukkan ke dalam surga. Ternyata kada singkawaan kita. Ya kelima-limanya lucung lalu. Kada diisi dengan ibadat, bahkan diisi dengan dosa dan maksiat. Maka ujar ulama, kita kawa kadanya beribadah, kada lain tuh kehendak Tuhan. Dan mentakdirkan nasib kita neraka dan surga itu pun urusan Allah. Jadi apabila kita kada kawa beramal di 5 malam itu, memang kada berdosa, tetapi perlu kalian khawatir ujar ulama, kalau nama kita ini nah di Lauhil Mahfuz memang ahli neraka. Lalu ngalih begawi beribadah di malam-malam itu. Nah ini yang kita waspadai. Jadi dijaga-jaga malam Sabtu, malam Minggu, malam Senin. Pian hendak beramian silakan, cuman ibadah dianui 2 malam itu jangan kadada lalu, iya kah? Jangan kadada lalu. Nah, untung kita malam Sabtu masih ada majelis di masjid di masjid Bundaran di sini. Nah barang itu barang mengisi waktu malam tarawiyahnya, ya kah? Malam tarawiyahnya tuh. Nah amun kawa puasa, memang nang bagus tuh puasa tuh dari tanggal 1 tadi pang sampai 9. Tapi apabila pian kada kawa, mun kawa 8 9. Nya ada juga orang berisi penyakit mah kayak apa yang ada kawa, ya kah? Ulun tuh guru aja mun sudah mendengar puasa sunat naik kam lambung nih jan mah ujah, ya kah? Model sugestinya tuh kuat mana guru aja. Makanya kada kawa ulun puasa hari ke-1 sampai ke-9, kada kawa 2 hari barang 8 9. Nah, tetap guru aja ulun naik juga anunya nih. Mendengar puasa tuh asa anu nih sudah nih najar, kalau lambung nih jantung nih bisa anu benar jar. Nah 9 barang sehari barang. Tetap guru kada kawa juga jan, sugestinya kuat banget aja. Timbul ulun masuk rumah sakit misalnya, kuat banget mahnya. Setengah hari barang baik, coba-coba. Jangan kada langsung kada Tetap guru aja kada kawa juga setengah hari gin kayaknya muntah bisa ulun jar. Saparapat barang sampai jam 9 kah? Umat terlalu mana sugestinya. Iya kah? Nah ini mun kawa tadi puasa minimal di hari Arafah. Siapa puasa di hari Arafah jar Nabi, setahun dosa yang telah lewat diampuni, setahun yang akan datang diampuni, dan puasa di hari Arafah sama ia berpuasa 1000 hari, kurang lebih 3 tahun. Nah niatnya saja ku puasa hari Arafah, besok hari sunat karena Allah Ta'ala. Hari ke-8-nya saja ku puasa besok hari puasa tarawiyah sunat karena Allah Ta'ala. Nah itu orang 2 hari puasa, ya kah? Hari ke-10-nya kada usah, haram hukumnya. Itu jangan dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki yang halal, mudah-mudahan hidup beriman, mati membawa iman, di padang mahsyar kita dikumpulkan beserta orang-orang yang beriman, dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Mudah-mudahan segala aib kekurangan kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.
amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهما استقاما إنك على كل شيء قدير. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.